Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалдағы имнег туразынзар піҷе пазымның тиксі практикалығ имҷі, аймах кінінің чӱрек сыныхтаҷаң медсестра паза акушер имҷі кил парғаннар. Аймах чылларда тӧреен чуртағҷыларның хазиин кӧрерге 3 айда пір хати специалисттер аймах аалларҷа чӧрчелер. Орындағы фельдшерлер тізең, аалдағы 30 кізее пу кӱн сыныхтағ иртерге азынада искірчелер. Медсестра кізее ЭКГ идібіссе, тиксі практикалығ имҷі аның салтарын кӧріп, хазии чахсы ба, хомай ба чарыт пирче. Диспансеризацияның ӧӧн пӧгіні — чонның хазиин сыныхтап, оларның ағырығларын тузында ілезіне сығарарға, сылтағларын тап, ол кізілерні имнирге паза хайығда тударға. Аалдағы даа чонға анзы уғаа тузалығ пол парды. Амды чапсых, конечно, килчеткенің ӱчӱн піске хайығ салдылар. Хайди мин сағынчам, по-моему, пастағызын килгеннер пеер алдыра, аалзар алдыра. И прай ла чон Ағбан пилтірінзер пар полбас диспансеризация иртерге. Аннаңар пеер килгенде уғаа чахсы. Кізілер чыылысчалар, килчелер, иртчелер. Сыныхтағ тузында кӧп сабазының чӱрек ағырығлары сығысча. Іди пу кӱн сыныхталған пис кізінің аразында ӱзінің ханы пӧзік полған. Олар аннаңар постары даа пілбееннер. Ідӧк кӧбізінің холестерині пӧзік, анзы ідӧк хазыға хорғыс ағылча. Сыныхтағ тузында аалдағы чонның наа ла пастал сыххан паза улғат парыбысхан ағырығлары табыл парча. Аның хоостыра чӧптер паза имненер оңдайлар кӧріл парчалар. Чарков аалдағы чонға имнерні мындох садызып алҷаң алай ба чахыбысчаң орын пар. Пістің мында пар аптечный пункт, хайда имнер ағыл килчелер пеер алдыра. Прай ла чон аалдаң сых полбинча. Ол хазыхтың хоостыра или ахча хоостыра. Аннаңар уғаа чахсы, что пістің имнег туразында азылғаннар андағ точкалар. Чарковтағылар имҷілер кил парыбысханына тың чӧпсінділер. Олар хазых хоостыра аймах сурығларға нандырығлар алып алғаннар. Пеер ідӧк среда кӱн Ағбан пилтірінең участковый терапевт кил парыбысча. Ол орындағы чонның хазиин сибер хайығда тутча.